Ҫӗр ҫинчи чи пысӑк ҫылӑх – ҫынна вӗлерни, тенӗ мӑсӑльмансен сӑваплӑ Коранӗнче. Паянхи кун ислама терроризмран мӗнле уйӑрма пулать? Ҫынсене, уйрӑмах ҫамрӑксене тӗрӗс ҫул ҫине тӑратас тесен мӗн тумалла? Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва Чӑваш Енре пурӑнакан мӑсӑльмансем ҫавра сӗтел хушшинче пуҫтарӑнса сӳтсе яврӗҫ, пӗр-пӗрин шухӑшӗпе паллашрӗҫ. Мӑсӑльмансен Ирак тата Ливан ислам патшалӑхӗ терроризмла тытӑм шутланать. Вӑл 2006 ҫулта Ирак ҫӗршывӗнче йӗркеленнӗ. Кунта тӑракан террористсем хӑйсен киревсӗр тӗллевӗсене пурнӑҫламашкӑн тем тӗрлӗ майпа та усӑ кураҫҫӗ. Тӗрлӗ наци ҫыннисен хушшинче тӑшманлӑх ҫуратма, ыттисене те хӑйсен ретне явӑҫтарма тӑрӑшаҫҫӗ. Урӑх тӗн ҫыннисене тӗп тӑвас тӗллевпе пурӑнаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра уйрӑмах ҫамрӑксен информацие тӗнче тетелӗнчен илеҫҫӗ. Унта вара ыррипе пӗрлех киревсӗрри те чылай. Терроризм, экстремизм, национализмпа ҫыхӑннӑ киревсӗр пулӑмсем уйрӑмах юлашки вӑхӑтра час-часах унта та кунта тӗл пулаҫҫӗ. Чӑваш Енре лару-тӑру ку енӗпе лӑпкӑ пулин те сыхӑ пулмалла. Профилактика пӗлтерӗшӗ пысӑк пулнине манмалла мар терӗҫ ҫавра сӗтеле пухӑннисем.